Yes, good afternoon, everybody. And now we study English for all students in bank and finance. And today we study module 5. Module 5. Okay, មេរៀនទី5 នេះយើងរៀនមេរៀនទី5ភាសាអង់គ្លេសសម្រាប់ជំនាញធនាគារនិងហិរញ្ញវត្ថុ And today we vocabulary, reading, listening, speaking, and grammar. And I already posted or uploaded the video clips of teaching of this unit already in last week. And now I have one question to ask you. Have you watched and done all exercises following instruction by video clips already? Yes, anyone can answer my question. Have you watched and done all exercises that I already guided by the video clips of module 5 teaching? អ្នកទាំងអស់គ្នាមានបានមើលមេរៀនដែលខ្ញុំបានបង្រៀននៅក្នុងវីដេអូ clip ហើយនៅកាលពីសប្តាហ៍មុនដែលខ្ញុំដាក់ជូនតាំងពីសប្តាហ៍មុនណាអូខេមានអ្នកបានមើលទេអូខេឆ្លើយមួយមើលខ្ញុំមិនយកទោសពីអីទេគ្មានទោសទេកុំបារម្ភឆ្លើយមួយមើលនៅឆ្នាំនេះបងមកបាទសប្តាហ៍អូខេបាយអរេបាទបានឆ្លៀតមើលតិចអូខេតាមពិតការរៀនអនឡាញគេឲ្យមើលមុនសិនចាំយើងរៀនតាមក្រោយហ្នឹងបើវាប្រសិទ្ធភាពណាអូខេអត់អីទេតាមតាណា អូខេអូខេឥឡូវយើងមើលមេរៀនទាំងអស់គ្នា Okay, let's see something in the unit all together. Okay, module 5, the workplace. So first, let's learn the vocabulary. That the title is Useful Language from module 5. Okay, in word list, we have attend a meeting, commission, give a presentation, go along with you, hold a meeting, installation, move on, reach an agreement, run a meeting, see your point, set the agenda, take the minutes. Okay, now expression we learn. Okay, can I just come here? Do we all agree? Have you reached an agreement on this? How do you feel about that idea? I disagree. I agree. I see your point, but I suggest we move on to the next item on the agenda. I think I go along with you there. I like to suggest that we should. I like to know more about. I'm sorry, but I can't agree with you there. I just can't agree with you there. It seemed to me that let's move on. Sorry, but I don't quite follow you. Sorry, but. Sorry, I don't understand. Why do you think? Why don't we? Would you mind telling us a little more about? Okay, they are languages you have to learn from module 5. Okay, the title of module 5, the workplace. ទីកន្លែងធ្វើការងារ Okay, this module we learn a lot about how to decorate your workplace. មេរៀនទាំងអស់នេះយើងរៀនអំពីវិធីដែលយើង
តុបតែងនៅកន្លែងការងារនិងវិធីធ្វើបទបង្ហាញនិងការសរសេរមួយចំនួនណាអូខេអញ្ចឹងលំហាត់ទី1អូខេ exercise 1 just ask you a question do you have paintings and art where you work or study អូខេតើអ្នកទាំងអស់គ្នាមានឃើញគំនូរនិងសិល្បៈអីផ្សេងៗដាក់តាំងនៅកន្លែងធ្វើការឬក៏កន្លែងសិក្សាទេ do you like it តើអ្នកចូលចិត្តវាទេ does it help you តើវាជួយដល់យើងអ្វីខ្លះអូខេតើវាបានជួយអីដល់តើវាបានជួយយើងទេអូខេ so that's you can answer with your own answer okay so now look at exercise 2 this one we have reading and with some missing word okay Lita don't forget to put your ID so that I can capture your attendance okay អ្នកទាំងអស់គ្នាដែលចូលតាម YouTube ដែលមើលតាម YouTube អាចទម្លាក់ ID ដើម្បីឲ្យខ្ញុំបានដាក់អ្នកទាំងអស់គ្នាជាវត្តមានដែរណា Okay តងទីន good afternoon okay so in this exercise we have a reading and the reading with missing word and the word missing is provided here okay missing word ពាក្យដែលបាត់ហ្នឹងគឺគេបានដាក់ឲ្យយើងនៅទីនេះឲ្យយើងជ្រើសរើសយកទៅបំពេញណាជ្រើសរើសយកទៅបំពេញឥឡូវខ្ញុំទាញវាមកឲ្យនៅក្បែរនេះដើម្បីឲ្យទាំងអស់គ្នាស្រួលមើលណាអូខេដើម្បីអ្នកទាំងអស់គ្នាស្រួលមើលហើយបំពេញនៅពេលនេះព្រោះយើងអត់មានពេលមើលច្រើនអញ្ចឹងយើងមើលឥឡូវហ្នឹងបំពេញឥឡូវហ្នឹងណាអូខេអូខេអញ្ចឹងទាំងអស់គ្នាមើលទាំងអស់មាន12ការបំពេញ12អូខេបំពាក្យដែលត្រូវបំពេញពី1ដល់12គេឲ្យ4ក្នុងការជ្រើសរើសណា number 1 found it said seen and last number 2 international worldwide all around number 3 us in under with division number 4 division industry sectors sections number 5 range report by supply number 6 department building unit team 7 original mix brand unique number 8 scope aim outcome line number 9 number 9 new rental reply repeat number 10 few all more any number 11 make do have attend number 12 ensure objectives requirements painting okay I will play this reading as a recording and then you have to listen and complete following the listening okay អញ្ចឹងខ្ញុំបាទនឹងយកអត្ថបទអានឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាស្ដាប់ខ្ញុំធ្វើទៅជា recording ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាស្ដាប់ណាហើយស្ដាប់ហើយចាំបំពេញឮសូរពាក្យអីបំពេញពាក្យហ្នឹងទៅទាំងអស់មាន12កន្លែងណាអូខេអញ្ចឹងចាំស្ដាប់ដូចតទៅ Founded in 1979, International Art Consultants has been sourcing and commissioning art worldwide for over 25 years. We work with clients in the corporate, hotel, healthcare, and urban regeneration sectors.
Our clients range from multinational companies with £1 million art budgets to organizations renting art for just £10 a week. A team of 14. We are small enough to care and large enough to cope. We offer a unique combination of commercial experience, specialist art knowledge, and high-quality service and support. Whatever the size of the project, our aim is for all our clients to be 100% satisfied with the end result. Over 75% of our work comes from repeat business or referrals. We work alongside professional artists who create art of the highest artistic and technical quality, and all our staff has different areas of specialist art knowledge and expertise. We hope that you will make an appointment to visit us, look around the galleries, use the visual reference databases, and discuss your particular art requirements with us. Founded in 19 អូខេឥឡូវយើងស្ដាប់ម្ដងទៀត Founded in 1979, International Art Consultants has been sourcing and commissioning art worldwide for over 25 years. We work with clients in the corporate, hotel, healthcare, and urban regeneration sectors. Our clients range from multinational companies with £1 million art budgets to organizations renting art for just £10 a week. A team of 14. We are small enough to care and large enough to cope. We offer a unique combination of commercial experience, specialist art knowledge, and high-quality service and support. Whatever the size of the project, our aim is for all our clients to be 100% satisfied with the end result. Over 75% of our work comes from repeat business or referrals. We work alongside professional artists who create art of the highest artistic and technical quality, and all our staff has different areas of specialist art knowledge and expertise. We hope that you will make an appointment to visit us, look around the galleries, use the visual reference databases, and discuss your particular art requirements with us. Okay, so now please tell me your answer. One. What is it? One. ឆ្លើយមកទី1ឆ្លើយអីគេ Lungs. ទី1 last no ទី1 found it thank you អរគុណណាតែប៉ុន្តែទី1 found it តាមមែន last ទេអូខេទី1 A found it number 2 Founded in 1979, International Art Consultant has been sourcing and commissioning art. Number 2. Number 2. Yeah, later 1A. And number 2. Worldwide. Okay. Number 2, worldwide. And number 3. Number 2, B. From on correct. Number 3. People here can answer, please. Number 3. Right or wrong, no worry. Yeah, number 3D. You're right. Number 3D. Number 4. I mean, it's line, này. Number 4. Sectors. You're right. C. Number 5. A. E. All right. Number 5. Range. Number 6.
Number 6, team D. Okay. Number 7, unique D. Number 8, yeah, please. Number 8, M. You're right. People on YouTube, please answer quickly.អ្នកនៅ YouTube ឆ្លើយលឿនមក Number 7, D. Number 8, B. How about number 9? Number 9 repeat teacher. Repeat, very good. Repeat, D. Thank you. Number 10, Number 10 all. all. Yes. Thank you. May I know your name, lady? Lady ឈ្មោះអីដែរឆ្លើយកញ្ញាឈ្មោះអី ឆ្លើយពីអ្នកលោកគ្រូមិញ បាទពេលអ្នកឆ្លើយទាំងឈ្មោះទាំងពីរមកអ្នកឆ្លើយឈ្មោះអីខ្លះ ឈ្មោះកើតសរង ឈ្មោះអីម្ដងទៀតឆ្លើយស្របគ្នាស្ដាប់អត់ឮ ឈ្មោះធីតាលោកគ្រូ ធីតាហើយមួយទៀត មួយទៀតឈ្មោះកើតសរងលោកគ្រូ កើតសរមទេកាត់ទុកដើម្បីថែមបន្ទុកអ្នកចូលរួមឆ្លើយលីតាក៏ឆ្លើយអូនក៏ឆ្លើយណាក្រុមអូនអូខេអញ្ចឹងមានអ្នកឆ្លើយមានក្រុមអូនធីតាលីតានិងធីតាឈ្មោះអីធីតាឈ្មោះតកូល ឈ្មោះពុកធីតាលោកគ្រូ តុកធីតាក្រុមអូនស្រីលក្ខក៏បានឆ្លើយដែរទីតាមួយទៀតអូខេអញ្ចឹងមានអ្នកឆ្លើយ5នាក់នេះអូខេ number 11 A help yeah right number 11 A not help number 12 number 12 Number 12, C, requirement. Okay, you are right. Select at Lita and from own. Okay, thank you. We all have correct answer. Answer down here, but I cut to put near here so that when you listen, you can read and complete. Okay, thank you for your attendance. អរគុណសម្រាប់ការចូលរួម Now we have listening exercise. In the listening exercise, I also have script. When I play the script, I play the recordings. I will move the text according to the recordings. Okay. And what you need to do is exercises 3, 4, 5, and 6. Exercise 3 and 4, only one listening, part 1. The title of the listening is An Interview with an Art Consultant គឺការសម្ភាសន៍ជាមួយនឹងអ្នកពិគ្រោះយោបល់អំពីសិល្បៈគំនូរអូខេអញ្ចឹង consultant បកប្រែថាអ្នកពិគ្រោះយោបល់ឬទីប្រឹក្សាណាទីប្រឹក្សាគំនូរក៏បានអ្នកពិគ្រោះយោបល់ក៏បានអូខេអញ្ចឹងលំហាត់ទី3ទី4គឺ part 1 នៃ listening Okay so what you need to do is that we have 5 stages. Okay, the book gives you 5 stages, and the 5 stages are from art consultant recommendation. She recommend that first, second, third until 5 stages. So please put number 1 to 5 for these stages. So let me read for you for all the stages here. Okay, draw up selection of possible artwork.
Installation, select or commission artworks. Art consultant makes initial visit, present possible choices to client. Okay. Select ada ID, select là YouTube. Select xong prap ID ផងអូដាក់ហើយសុំទោសដាក់ហើយ select ណាសួន select ហើយទោះបីជាយើងរៀនតាម YouTube ក៏រៀនបានដែរឲ្យតែអ្នកទាំងគ្នារៀនណាមានចិត្តរៀនអរគុណ consultant and advisor are the same meaning not the same if we say advisor it means that he or she work as a permanent staff in a place called advisor. If consultant, he or she are not permanent in your company, he or she provides services. So we call consultant. Understand? Consultant និង advisor បបបែរខ្មែរស្តៀងគ្នាទីប្រឹក្សាប៉ុន្តែពីរនឹងខុសគ្នាបើយើងនិយាយ advisor អ្នកនឹងធ្វើការនៅក្នុង in-house មួយយើងហ្មងនៅក្នុង office ជាមួយយើងតែម្ដងតែបើនិយាយ consultant អត់ទេគាត់ផ្ដល់សេវាទេគាត់ជាអ្នកនៅក្រៅតែគាត់អាចផ្ដល់សេវាឲ្យយើងពេលយើងត្រូវការគាត់ហ្នឹងហៅ consultant ប្រហែលថាយើងមិនដឹងថាមានអីដាក់តាំងនៅកន្លែងការងារអញ្ចឹងយើងចង់បានកំណត់ពីគាត់អញ្ចឹងគាត់ជា consultant Okay thank you for your question Okay so everyone look at not look at let's listen by now part 1 oh I did not finish my reading draw up selection of possible artworks installation select or commission artwork art consultant make initial visit present possible choices to client everybody like this reading don't forget to learn reading you can read after my reading because my reading already has a script that read by the native speaker so I think it help you to learn reading to learn pronunciation okay so don't forget to learn the reading by this document and you know the reading with this document I already translated for you so if you want to understand the meaning you can look at the meaning in Khmer and compare to the meaning in English I try to translate by line so that you can compare the reading the meaning in English also the meaning in Khmer okay so now let's study listening with me all together let's listen Module 5, Listening Script 5.1, An Interview with an Art Consultant. Part 1. I'd like to begin by asking you to imagine that I've been asked to find some art for my company's offices. Where would I start? Well, the first stage in selecting art is normally for one of our art consultants to visit you on site to assess the location, the size of the area, and the style of the building, and so on. How much difference does it make where I actually put the paintings? A great deal. Art needs to be placed taking into account the function of a space. Different types of art are appropriate for different areas. Once we have an idea about what kind of work it is you do and how the space is used, then we begin to find artworks and present a selection of art for your business and building. We can do this on site, or you can visit our galleries. The whole thing is a two-way collaborative process. So you already have the painting? Yes, or we can ask an artist to create works for your specific space. In this case, the client has some input,
But it's important to remember when choosing workplace art that art is not your brand. If you ask the artist to emphasize your company image in some way, you'll just end up with bad art. Either way, you have an art consultant who oversees and project manages the production of any commissioned artwork and makes sure it's completed and installed on time and within budget. And that also includes fitting appropriate lighting and any other maintenance and fitting that you may. Because our time's not as much as we want, so I play only once time only for you. If you want to listen again, this video clip is recorded. So after we finish, I will put the live with this live video in your group so that you can start listening again. So everyone, which one is number one? Which one is stage one? Which one is stage one? Mới nay chỉ chấm hiền là bốn. Chấm hiền là bốn cứ mỗi này. Bây giờ trong ban cầm nú. Mới nâng trời cứ bôi càng càm đi. Okay. Art consultant make initial visit. Nè bị coi báo này cầm nú có từ bình định cả lại môn sân. And number two, she present possible choices to client. គាត់ផ្ដល់ជម្រើសដែលអាចទទួលយកបានទៅដល់អតិថិជន And number 3, stage 3 ជំហានទី3 draw up selection of possible artworks គាត់ពង្រៀងការជ្រើសរើសដែលអាចសិល្បកម្មនោះដែលអាចយកបាន number 3 And number 4, select or commission artworks មានន័យថាជ្រើសរើសគំនូរដែលមានស្រាប់ឬក៏ជួលឲ្យគេគូថ្មី Number 4. And number 5, installation. បំពាក់វាពេលយើងយកបានមកហើយយើងបំពាក់នៅកន្លែងការងាររបស់យើង Okay. So we have other two more exercises 5 and 6. So exercise 5, we listen to the second part of the interview. And then we have to answer one question. Does the consultant normally comment traditional or modern artworks? តើគាត់ឲ្យយោបល់យើងយកគំនូរបុរាណឬគំនូរទំនើបនេះអញ្ចឹងជ្រើសរើសមួយក្នុងចម្លើយហ្នឹង And then why? And tell why head away. After that, you have to combine the listening together, part 1 and part 2, and then choose the best answer, A, B, or C, for question 1 to 6. Question 1 to 6, okay, for 1 to 4, only completion. You need to complete the sentence, okay, by choosing A, B, or C. 2, 3, and 4. But number 5, answer the question, not complete. Just answer the question by choosing one answer, A, B, or C. Number 6 also the same. Okay. So let's listen by now. Listen again. Listen part 2 of the listening. Here, part 2 of the listening. The title the same, an interview with an art consultant. Listening script 5.2, an interview with an art consultant, part 2. One thing I don't understand is how a company ever decides what to choose. I mean, art is such a personal thing. How does anyone ever agree? Well, that's true. I think it's important that you don't set up committees or anything. If you have a workforce of 300 and you ask everyone, you'll get 300 different answers. No,
You need to keep it small, just 1 or 2 people. But choosing art for your offices isn't necessarily about choosing what the individual likes. The real benefits for a business are that the artwork gives a positive image to clients. So, what's a typical type of art? It's so varied, but in general, I suggest something strong and bold. If it's just light colours that no one can really see, it's pointless. You need art which shows your clients you have good taste and that you are successful. I often go into buildings and look at modern art and think, what is that? It isn't of anything. No people, nothing. Why do so many companies choose it? There are a number of reasons, other than the fact that the managing director might like it. You don't want art that will offend anyone. So a painting of a man and a woman with no clothes on is a bad idea. Similarly, a landscape or a painting of the countryside is the sort of thing you have in your living room at home and doesn't look very corporate. Also, the art needs to say what kind of company you are. Most companies want to give clients the message that says, we're modern and we're planning for the future. A classical painting says, we're old and traditional. A painting by a young, modern painter gives a more positive image. And remember, it doesn't have to be a painting. A sculpture in the reception area can be very effective, for example. Finally, all this must be very expensive. How does a company justify thousands of pounds on this kind of thing? It can be expensive, but of course, many people rent works from us for as little as £10 a week. It also means that if you change your mind after a year or so, it's easy to change the piece. That sounds like a good idea. I think. Okay, thank you for your listening. And now let's answer the question 5. She recommend traditional or modern artworks. Okay, answer. តើគាត់ណែនាំឲ្យយកគំនូរបុរាណឬគំនូរទំនើប Yes. She recommend to select Hello Thida, Sarom. Hello Probon and Zailia and Lita. Can you answer the question? She recommended to select គាត់បានណែនាំឲ្យជ្រើសរើស What? Modern art works. You know why? Why? Because we should because we should show the client that we are modern with new idea. Okay, with new ideas. Okay, this is answer to number 5. Okay, so now look at number 6, everyone. This is easy for you. Just show me an option A, B, or C. Or C, A, B, or C. Okay, 1. If you are interested in having art in your workplace, the best thing to do is to A. Ask an art consultant to visit the premises. B. Look at where you want to put the painting and decide how many you need for the size of the building. C. Decide what type of art you like. A, B, C, which one? B.
B. B. B Teacher. Are you sure? Yeah. Yes. Answer is A. Answer is A. Oh no, don't feel disappointed. Don't feel embarrassed. It's just learning ណាកុំបារម្ភកុំភ័យកុំអន់ចិត្តយើងខុសទៅគ្រាន់ជាការរៀនតា Okay. 2. The art is usually chosen A by the specialist or by the client and with both side in an agreement. Lita, B. By the client. B by the client, not correct. Yes. answer is answer is C. Answer is C. Okay. With both sides in agreement. Yeah. តើអ្នកទាំងពីរឯកភាពគ្នាទាំងអ្នកឲ្យយោបល់ទាំងអតិថិជនឯកភាពគ្នាបានអាចគំនូរនឹងជ្រើសរើសណា 3. With a specially commissioned work of art, it's best that you let A. The consultant tell the artist what you want. The artist know what you want. C. The artist make most of the decision. Which? A. Yes. A. Tháp B A. teacher. Okay. A និង B អញ្ចឹងចម្លើយដែលត្រូវគឺមានតែមួយគឺ B អបអរសាទរត្រូវមួយខុសមួយណា Okay. Lita, number 2C, you are right. Number 4. The consultant believes that choosing art for the workplace is about A. Everyone agreeing on what they like. B. Having something nice to look at. C. Letting people know what kind of company you are. What kind of company you are. C teacher. Yes, you are right. Letter C. Okay. Thank you for Sarila and also from all also Lita that you have tried to answer. And number 5. Why do most companies choose contemporary or modern art? ហេតុអីបានជាក្រុមហ៊ុនភាគច្រើនជ្រើសរើសបើមិនពេញនិយមគឺ modern ហើយបើមិនរើសយកពេញនិយមគឺ modern ទំនើបណា contemporary ពេញនិយមដល់ modern គឺមានន័យថាទំនើបហេតុអ្វី Answer there are 3. A. Because people don't like traditional art. Okay, from on you are right. Let us see. B. Because people don't know what is good or bad. C. Because it sends out a certain message about the company. So answer made by from on already. Oh, not yet. Not yet. Okay, number 5 is C. C. Yes. And last one. What does the interviewer think is a good idea? A. To rent the art. B. To buy the art. C. To regularly change the art. Okay. Moina. Okay. A. Yes, you are right. A. Congratulations. A. Congratulations. នេះគេប្រាប់តើគេថាល្អជាងគេគឺជួលទេព្រោះគំនូរវាថ្លៃណាស់ណា Okay, thank you on you are right. គំនូរ you are not. Yeah, you are right. គំនូរវាថ្លៃណាស់តម្លៃរាប់ពាន់ផោនអញ្ចឹងបើទិញយកមកដាក់បើយើងចង់ដូរពិបាកលក់វិញគេអត់ទិញទេអញ្ចឹងយកល្អជួលវិញជួលមក Okay ជួលមក Lita number 6A ទេណា Okay. Number 6A. Annie, thank you. Number 6 is A.
Thank you for your answer คุณច្រើន ដែលបានឆ្លើយណា Okay ឥឡូវយើងដល់ grammar ហើយអ្នកនរគ្នា grammar អ្នកនរគ្នាធ្លាប់រៀននេះ reporting ធ្លាប់រៀននេះ reporting No ចា No ឥឡូវយើងរៀននៅពេលនេះណា reporting ទាំងអស់ក្នុងភាសាអង់គ្លេសគឺចែកជា3មាន direct speech មាន reported speech Okay និង reporting question ណាអ្នកនរគ្នាចាំស្ដាប់មួយខ្ញុំបញ្យល់មួយទេមិនបញ្យល់លឿនទេខ្ញុំអានបដាបញ្យល់បដាណា When we report what someone said អ្វីមួយដែលនរណាម្នាក់និយាយគឺយើងហៅ direct speech ហើយយើងដាក់វានៅក្នុងសញ្ញា quotation សញ្ញាអភន្តរៈណាឬសញ្ញាមូសកតន We often use reported speech យើងប្រើ reported speech ណាយើងមើលឧទាហរណ៍ direct speech I disagree with the general opinion the reported speech the chairperson said he disagree with the general opinion Okay ចឹងដល់ពេលគេ direct speech គឺនិយាយតែមួយប្រយោគទេដល់ពេល reported speech ទៅជាពីរប្រយោគទី1គេហៅថាreported sentence ហើយមកទីទៀតគេហៅ reporting statement Okay អញ្ចឹងពេលយើងធ្វើ reported speech ធ្វើយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹង direct speech យើងមិនមានអីពិបាករៀនទេគ្រាន់តែវាដាក់ក្នុងអភន្តរសញ្ញាឬសញ្ញាដកស្រង់ដល់ពេលទៅជា reported speech យើងអត់មានដាក់ក្នុងសញ្ញាដកស្រង់ទេគឺយើងសរសេរជាប្រយោគប៉ុន្តែយើងត្រូវផ្លាស់ប្ដូរពាក្យពេចន៍អូខេផ្លាស់ប្ដូរពាក្យពេចន៍អូខេឥឡូវអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលតារាងមួយនេះ We often change the verb tense by moving it into the past យើងច្រើនតែបដូរកិច្ចសព្ទទៅជាទម្រង់អតីតកាល Okay when we use reported speech នៅពេលយើងប្រើ reported speech ណាយើងមើលតារាងខាងក្រោមpresent simple ដូរទៅជា past simple I agree ដល់ពេលយើងសរសេរទៅជា reported speech he said he agreed អ្នកទាំងអស់គ្នាមើលសូមចំណាំណាមែននិយាយតែចំពោះតែប្រយោគចំពោះតែ verb ឯងយើងនិយាយទាំង pronoun ទៀត I ដូរទៅជា he យើង complete មើលប្រយោគដើមវាប្រយោគដើមវា he ប្រយោគមួយទៀតភាគច្រើនគឺដូចគ្នាណាអូខេ reported speech ហ្នឹងគឺអញ្ចឹងយើងដូរមិនត្រឹមតែ verb ទេ verb ដូរពី present simple ទៅ past simple ហើយដូរពី I មក he អញ្ចឹងនិយាយជាទូទៅអ្នកស្ដាប់ណាបើយើងចង់សរសេរ reported speech មានន័យថាយើងរាយការណ៍ពីមនុស្សម្នាក់ទៀតឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំនិយាយជាមួយនឹងធីតាតមកខ្ញុំយកពាក្យរបស់ធីតាទៅនិយាយប្រាប់លីតាដូច្នេះអ្វីដែលធីតានិយាយខ្ញុំ report ទៅឲ្យលីតាអញ្ចឹងខ្ញុំហៅធីតាទៅជាបរិះទី3 she ណាខ្ញុំនិយាយមួយធីតាគឺ you អូខេឧទាហរណ៍អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំនិយាយយើងថា I don't កម្មាថាធីតានិយាយថា I don't understand ពេលខ្ញុំរាយការណ៍ប្រាប់ទៅលីតាខ្ញុំថាលីតា she said that she didn't understand ឃើញគឺយើងបដូរអញ្ចឹងណាអានឹងចំពោះ present simple ដូរទៅជា past simple ដូរកិច្ចសព្ទដើម agree ទៅ agreed ដល់ពេល present continuous យើងដឹងហើយ present continuous ប្រើ verb to be បូកនឹង verb ing អញ្ចឹងដល់ពេលដូរជា past continuous គឺដូរពី verb to be ទៅ past tense អញ្ចឹង we were considering your idea ប៉ុន្តែនៅពេលយើងដូរទាំង pronoun អញ្ចឹង they said they were considering your idea អញ្ចឹង they
ដូរពី we ទៅ they អូខេបន្តទៀតកាលណាយើងប្រើ present perfect យើងដឹងហើយ verb have ឬក៏ has បូកនឹង verb 3ដល់ពេលយើងបដូរទៅជា past perfect អញ្ចឹងបដូរ have ទៅ had អញ្ចឹង the price has gone up again ដល់ពេលដូរទៅជា reported speech ដោយសារពាក្យ the price គឺជា noun គឺជាបរិបទទី3ស្រាប់ដូច្នេះយើងមិនមានបដូរពាក្យទេយើងប្រើពាក្យ the price again noun ទៅដាក់ noun មកវិញដដែលណាអញ្ចឹង the price has gone up again ទៅជា the newspaper said that the price had gone up again អញ្ចឹងដូរពី has ទៅ had អាហ្នឹងចំពោះ present perfect ទៅជា past perfect ដល់ពេល past simple ក៏ដូរទៅជា past perfect ដែរណា I told him to see me about the problem អញ្ចឹងគឺ I បូកនឹង me I បូកនឹង me ជាមនុស្សតែមួយអញ្ចឹងដល់ពេលយើងដូរ she ដូរ I ទៅ she ដោយសារ I នឹងភេទស្រីដល់ពេលអញ្ចឹង me ក៏ទៅ her ដែរណាជាមនុស្សតែមួយអញ្ចឹងយើងមើល I told him to see me about the problem ដល់ពេលសរសេរទៅជា reported speech ដោយសារជា past simple ត្រូវដូរទៅជា past perfect ទៅជា she said she had told him to see her about the problem can ចំពោះfuture tense យើងដូរ will ទៅ would ដូរbe going to ទៅជា was were going to I modal verb យើងបដូរ modal verb can ទៅ could ប៉ុន្តែ modal verb ខ្លះអត់បដូរទេគឺដូរពាក្យហ្មងដូចជា must ដូរទៅជា had to ជាដើមណាអូខេអញ្ចឹងចប់ពីរឿងការបដូរ verb អូខេអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាស្ដាប់យល់ទេគឺយើងត្រូវចាំវាណាកាលណា present simple ដូរជា past simple pronoun បើសិនជា I you we he she it they មិនក៏ដោយដូរទៅជា he she it they ទាំងអស់បើសិនជា pronoun នឹង I ជាប្រុសដូរទៅជា he me ជាប្រុសដូរជា him I ជាស្រីដូរជា she ហើយ me ជាស្រីដូរជា her អញ្ចឹងទៅដល់ពេល you ក៏អញ្ចឹងដែរបើ you ជាប្រុស he បើ you ជាស្រី she ហើយបើ we គឺយើងអត់មានគិតប្រុសស្រីទេយើងដូរជា they អូខេប៉ុណ្ណឹងណាហើយចំពោះmodal verb យើងដូរ modal verb ទៅជា past tense ឬក៏មានតម្រងពិសេសផ្សេងទៀតដូចជា must ដូរទៅជា had to can ដូរជា could ចឹងទៅណា will ដូរជា would ចឹងទៅឥឡូវយើងមើលចំណុចមួយទៀតគឺចំណុចដែលយើងត្រូវបដូរមិនមែន pronoun ទេបដូរពេលវេលាម្ដងកាលណាយើងរាយការណ៍គឺពេលវេលាហ្នឹងកើតរួចទៅហើយយើងត្រូវនិយាយឡើងវិញអញ្ចឹងគេប្រាប់ថាឲ្យយើងរៀនអំពី pronoun and adverbs of time អូខេអត់មានលក្ខណៈពិបាកច្រឡំទេបើយើងច្រឡំមានន័យថាយើងអត់ចាំតែប៉ុណ្្នឹងអូខេកាលណា present simple ណាលីតាយើងដូរជា past simple present perfect ដូរជា past perfect present continuous ដូរទៅជា past continuous ប៉ុន្តែ past simple ក៏ដូរជា past perfect ដែរការរាយការណ៍គឺយើងមានក្បួនរបស់វាអញ្ចឹងណាយើងចំណាំតាមក្បួនចំពោះ pronoun តើតើយើងដឹងច្បាស់បានយើងរាយការណ៍កើតណាឧមាថាម្នាក់នឹងនិយាយយើងដឹងម្នាក់នឹងប្រុសស្រីណាបានយើងនិយាយជា he ឬក៏ជា she ណាចំពោះ pronoun ហើយកាលណា plural យើងអត់បាច់ខ្វល់ច្រើនទេគឺ they ណា they តែខ្វល់តែរឿង I និង you ឯងព្រោះ I អត់បានដឹងស្រីទៅប្រុសទេតើយើងដឹងថាស្រីទៅប្រុសបានយើងរាយការណ៍ដោយប្រើ pronoun អីឲ្យត្រូវណាចុះបើយើងមិនដឹងស្រីមិនដឹងប្រុសទេយើងអាចប្រើពាក្យ someone ក៏បានអូខេមិនដឹងស្រីមិនដឹងប្រុសយើងប្រើពាក្យ someone ណាក៏ pronoun ដែរអរគុណណាលីតាសម្រាប់សំណួរមួយនេះអូខេបន្តទៅទៀត
កាលណាយើងប្រើ pronoun យើងនិយាយហើយមិញណាអញ្ចឹងខ្ញុំមិនបាច់និយាយច្រើនទេ pronoun ណាpronouns and adverb of times these may change in reported speech like yesterday ដូចទៅជា the day before ហើយគេប្រាប់ថា pronoun and possessive adjective are often changed in reported speech according to gender and number អូខេដូចខ្ញុំនិយាយមិញហ្នឹងបើសិនជាប្រុស she he សំទោសបើស្រី she បើplural they តែប៉ុណ្ណឹងអូខេចំពោះ adverb of time adverb of time គឺមានadverb of time និង adverb of place ប៉ុន្តែខ្ញុំភ្លេចប្រើពាក្យ place មួយទៀតអាចជាទីតាំងនិងអាចជាពេលវេលាណាអាចជាទីតាំងអាចជាពេលវេលាអូខេ direct speech direct speech we use here there this that ណា here ទៅជា there this ទៅជា that now ទៅជា then today ទៅជា that day tonight ជា that night tomorrow ទៅជា the next day ឬក៏ the following day yesterday ទៅជា the day before Hello ឆើ អូខេខ្ញុំ អត់ រវ លឺ ល់ខ្ញុំរវល់តិចខ្ញុំបិទ mood ហ្នឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាណាខ្ញុំមានភ្ញៀវបន្តិច ចា ហានីមកលេងមិញហ្នឹងនិយាយមួយហានីមកប្រើទៅឥឡូវឲ្យហានីអង្គុយចាំសិនបរៀនសិនណាហានីຕົកមកដុំអូខេហានីមកលេងក្មួយមកលេងថ្ងៃហ្នឹងអូខេតទៀតអ្នកនរគ្នាអូចូលក្នុង YouTube បាទអត់អីចូលជីវិតពិតណាតែប៉ុណ្្នឹងកាលណាយើងប្រើ today យើងដូរជា that day tonight ដូរជា that night ចាំហ្មងពាក្យអញ្ចឹងក្នុង reported speech tomorrow ដូរជា the next day the following day ណាអញ្ចឹងយើងយកមួយណាក៏បាន yesterday យើងអាចយក the day before ឬក៏ the previous day យកមួយណាក៏បានតែពេល next Monday យើងមានពាក្យ next ហើយដូច្នេះយើងអត់ដាក់ next ទេអាហ្នឹងតែថ្ងៃអនាគតយើងដាក់ the following day អូខេហើយបើសិនជា the following day នៅខាងដើមនេះវិញក៏យើងដូរទៅ the next day អូខេ last Monday យើងដូរទៅជា the previous day the previous Monday ឬក៏ the Monday before Okay, and any question everyone មានសំណួរសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាមានសំណួរ អត់តន់មានទេឆើ អូខេក្នុងការរាយការណ៍ក្នុងប្រយោគរាយការណ៍យើងអាចប្រើ verb ហ្នឹងគេហៅថា reporting verb ជាទូទៅគឺប្រើពាក្យ say និង tell ប៉ុន្តែ say និង tell ហ្នឹងពេលយើងប្រើក្នុង reported speech យើងប្រើ said និង told ណា said និង told អូខេប៉ុន្តែការប្រើប្រាស់របស់វាខុសគ្នា
ខុសគ្នាណាខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចបើសិនជាប្រើ tell ត្រូវមាន object ណាយើងមើលនេះក្នុង structure គេដាក់ឲ្យគឺមាន subject plus tell plus object that ក៏ដាក់ក៏បានមិនដាក់ក៏បានបូកនឹង reporting statement ឧទាហរណ៍ Peter told his boss that ឬ told me that ឬ told her that មួយណាក៏បានឲ្យជា object he would be late ចឹងណាអាហ្នឹងចំពោះប្រើ tell ដល់ពេលប្រើ say គឺអត់មាន object ទេប្រើ that បូកនឹង reporting statement តែម្ដងដូចជា Peter said that he would be late ឃើញទេ Peter said that he would be late អត់មានដាក់ប្រាប់អ្នកណាទេ other reporting verb say ដូចជា other reporting verb ដែរគឺសរសេរ structure បែបហ្នឹងអូខេហេតុអីបានយើងមាន reporting verb មាន other reporting verb ហេតុអីបានមានគឺមកពីយើងជួនកាលយើងចង់ specific ទៅលើអត្ថន័យចង់ទៅដាក់លក្ខណៈពិសេសទៅលើអត្ថន័យណាអត្ថន័យអូខេចឹងកាលណាយើងចង់លក្ខណៈ specific យើងដាក់ verb ផ្សេងដូចជាពន្យល់ argue នេះបកប្រែពន្យល់ឬក៏អះអាងគាត់អះអាងថាគាត់ពន្យល់ថាឧទាហរណ៍អញ្ចឹងណា call ហៅទូរស័ព្ទ apologize សូមអភ័យទោស concluded okay very sorry for Lita នៅកន្លែងផ្ទះ Lita ភ្លៀងអញ្ចឹងហាងពិបាកស្ដាប់ហើយargue call ហៅទូរស័ព្ទ apologize សុំទោស concluded សន្និដ្ឋាន advice ផ្ដល់ដំបូន្មាន encourage លើកទឹកចិត្ត explain ពន្យល់ insisted អង្វរ promised សន្យា recommended ផ្ដល់អនុសាសន៍ reminded រំលឹក suggested ស្នើឬក៏សំណូមពរ warn ព្រមានអូខេអញ្ចឹងយើងអាចប្រើ verb ទាំងអស់នេះជំនួសឲ្យ say បានបើសិនជាយើងចុះបើយើងមិនចង់ជំនួសប្រើតែ say ទៅទេហ្មងប្រើ set អញ្ចឹងទៅហ្មងក៏បានមានបញ្ហាទេគ្រាន់ថាបើយើងចង់ឲ្យច្បាស់ជាងហ្នឹងយើងអាចដាក់ពាក្យទៅតាមអត្ថន័យរបស់វាអមកខ្ញុំនិយាយ Oh I'm sorry today I'm late យើងអាចនិយាយ report ថា he apologized that he was late អញ្ចឹងណាឧបមាថា you have to answer my question អញ្ចឹងយើងអាចនិយាយថា he advised that he you must okay he advised that យើងរាយការណ៍ទៅប្រាប់អ្នកដទៃ he advised that we must answer his question អញ្ចឹងណាពេលខ្ញុំនិយាយផ្ទាល់ you must answer my question ដល់ពេលយើង report he advised that we must answer his question ឃើញទេកាលណាយើងចង់ឲ្យវាអត្ថន័យវាកាន់តែច្បាស់លាស់សូមប្រើ verb ទាំងអស់នេះតែបើយើងចង់និយាយជាទូទៅអត់បញ្ហាប្រើ say ក៏បានណាដូចជា he said that you must answer my question បានដូចគ្នាអត់បញ្ហាណា you must answer his question or we must answer his question ឧទាហរណ៍អញ្ចឹង we have to answer his question ការនិយាយវាមិនដូចការសរសេរទេណាវាមានការច្រឡំខ្លះក្នុងនឹងបន្ទាប់ទៅចំណុចចុងក្រោយនៃ reporting question តោះគ្នាដឹងហើយថា question ក្នុងភាសាអង់គ្លេសមានប្រមាណគឺមាន2 yes no question ប្រភេទចង់និយាយប្រភេទវាណា Okay thank you Lita reporting questions yes no question and information question there are two types of question មានសំណួរទាំងអស់ពីរប្រភេទ
គឺសំប្រភេទ yes no question និងប្រភេទ information question ក្នុង yes no question យើងចាប់ផ្ដើមប្រយោគដោយ auxiliary verb ហើយ information question យើងចាប់ផ្ដើមដោយ WH word WH word ទាំងអស់មាន9ណាទាំងអស់គ្នាអាចរាប់បានទេអូខេអ្នកនៅលើ YouTube សូមសរសេរquestion word ឲ្យខ្ញុំទាំង9មកហើយអ្នកនៅនេះឆ្លើយបានទេ question word មាន9មានអីខ្លះអូខេចាំគិតតិចចាំតិចចាំឆ្លើយពីខ្ញុំណាឥឡូវខ្ញុំបញ្យល់យើងក្នុង reporting question យើងប្រើ reporting verb 3នេះមួយណាក៏បាន ask question ឬ inquire បកប្រែខ្មែរសួរដោយយើងប្រើពាក្យ subject ពាក្យជា subject ដូចជាមនុស្សដូចជាសត្វអីបន្ទាប់មកយើងប្រើ if ឬ whether បន្ទាប់មកយើងប្រើ statement មិនមែនជា question ទេអញ្ចឹងសំណួរជា question ប៉ុន្តែដល់ពេលទៅជា reporting question คล้ายទៅជា statement វិញsubject verb ត្រូវធ្វើជាលក្ខណៈ statement តាគ្នាមើល is Jane arriving today he asked if Jane was arriving today ឃើញទេកិរិយាសព្ទលែងឈរមុខ Jane ទៀតហើយ if នេះបកប្រែថាតើគាត់បានសួរថាតើ Jane នឹងមកដល់ថ្ងៃហ្នឹងឬទេចំពោះ information question យើងរក្សា WH word ដដែលមកវិញណាអញ្ចឹងប្រើ subject បូកនឹង ask ឬក៏ question ឬក៏ inquire បូកនឹង WH word បូកនឹង reporting statement បូកនឹង reporting statement អញ្ចឹង why is Jane arriving today why is Jane arriving today why is Jane arriving today អូខេដល់ពេលយើងធ្វើទៅជា reporting question យើងដាក់ពាក្យ ask មកហើយដាក់ why មកវិញដដែលមកអញ្ចឹង he asked why Jane was arriving today complete ណាសំណួរប៉ុន្តែកាលណាធ្វើទៅជា reporting question ទៅជា statement ឃើញរូបមន្តដាក់នេះ reporting statement មិនមែនជា question ទេឃើញគេមិនមានសរសេរជាលក្ខណៈ auxiliary verb ឈរមុខ subject ទេ auxiliary verb ឈរនៅក្រោយ subject វិញដូចប្រយោគស្របធម្មតាអូខេអស់ហើយប៉ុណ្ណឹង grammar ថ្ងៃហ្នឹងអញ្ចឹងអ្នកទាំងនេះមានអ្វីសួរទៀតទេអត់មានទេគឺទៅមុខទៀតណាគេ what when where how who whom បានតែ6ហ្នឹងសា3ទៀតឥឡូវអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលលំហាត់នេះដើម្បីដូចជាការបញ្យល់បន្ថែមណាខ្ញុំបរិយាធំអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលអានេះមួយ we prefer paintings in our old office នេះជា direct speech មិនតាន់រាយការណ៍គឺប្រយោគដើមរបស់វាតែម្ដងតមក I always dislike the color of the wall នេះក៏ direct speech មួយទៀតតមក I'll need a larger desk អូខេនេះជា direct speech មួយទៀតអញ្ចឹងគេនិយាយថានៅក្នុងនេះជាប្រភេទក្រុមហ៊ុនមួយបានផ្លាស់ប្ដូរ office អញ្ចឹងមានអ្នកនិយាយអញ្ចឹងយើងត្រូវសរសេររបាយការណ៍សរសេររាយការណ៍ទៅឲ្យគេនេះយើងឃើញថាពេលយើងសរសេររបាយការណ៍អូខេពេលសរសេររបាយការណ៍គឺ The receptionist said she would need a larger desk អញ្ចឹងគាត់ report មកកន្លែងនេះឃើញទេ she would need a larger desk គាត់ report មកអញ្ចឹង the receptionist អញ្ចឹង I នេះ
ដោយសារជាស្រីបានយើងដូរទៅជា she ដល់ពេល will ដូរទៅជា would ឃើញទេគឺអញ្ចឹងឥឡូវមួយទៀត 23% said that they preferred the paintings in their old offices យើងមើលអានេះ we ដូរទៅជា they I prefer present simple ដូរជា past simple prefer ed ណាអញ្ចឹងនេះគឺគេ report មកកន្លែងនេះមួយទៀត Okay you are right from own នេះវិបុលចូលលេងទៀតវិបុលចូលមកមើលទៀតវិបុលរៀនថ្ងៃច័ន្ទសុក្រសោះចូលមកលេងនៅទីនេះអរគុណណាវិបុលសម្រាប់ការចូលមកលេងអូខេ Okay from own you are right there are 9 W8 word អញ្ចឹងវិបុលរៀនថ្នាក់នេះផងថ្នាក់នោះផងអញ្ចឹងវិបុលប្រកាសជាចេះច្រើនជាងគេណាក្នុង reporting ចុងក្រោយណា reporting ចុងក្រោយគឺ present perfect នេះ I have ណាហើយ dislike verb 3ណាដល់ពេលយើងធ្វើទៅជា report យើងបដូរទៅជា he had គេដូរ I ទៅ he ហើយបានជា I ដូរមក he វិញព្រោះ I នេះជាប្រុស I មួយនេះជាស្រីបានដូរជា she ណាអញ្ចឹងយើងដូរទៅជា had always dislike អូខេឥឡូវគេឲ្យយើងយកប្រយោគខាងលើហ្នឹងតាមការវិភាគរបស់ខ្ញុំយកមកបំពេញនេះ number 1 present simple គឺប្រយោគទី2នេះអាកន្លែងទី2នេះដូរជា past simple អញ្ចឹងដូរតែជាwe prefer អាហ្នឹង direct speech គេនិយាយអញ្ចឹងដល់ពេលទៅជា reported speech they prefer they prefer okay make long អញ្ចឹង Okay number 3 present perfect នេះ I always dislike ដល់ពេលយើងធ្វើទៅជា present ទៅជា past perfect គឺទៅជា I had always dislike នេះមួយទៀត number 5 past simple អូបើ can ឬក៏ will អញ្ចឹងទៅជាអានេះ will មិន can គេទៅជានេះ I'll need ឬយើងនិយាយថា I will need អញ្ចឹងដល់ពេលយើងដូរទៅជា I need ទៅជា I would need okay I would need អូខេឥឡូវយើងធ្វើលំហាត់នេះទៀតធ្វើលំហាត់នេះមួយទៀតកាន់តែយល់ច្បាស់ឥឡូវឲ្យពេលយើង1នាទីធ្វើតិចទៀតខ្ញុំសួរណា1នាទី
អូខេហើយនៅអ្នកទាំងអស់គ្នាអ្មេញអត់លឺដោយសារខ្ញុំបិទ mood ដោយសារឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្វើណាអូខេ ចា អូខេអញ្ចឹង she said that នេះតាមក្រុមអូន She said that she didn't happy with the arrangement ត្រូវណា she didn't happy she was not មិនដឹងណា she was not verb to be she was not happy with the arrangement Number 2 he said he said អត់ឆ្លើយខ្លួនឯងហ្មង they were moving next week next week ណា ដល់ទៅជា the following week following ហ្នឹងហើយនេះដល់ជា the following week okay number 3 they said they were no present perfect okay ណាយកមកឲ្យហ្នឹង they say they have planned okay they said they had plan ត្រូវទេចាចុំដាច់នេះរហូតចឹង ដាច់xeរហូតលោកគ្រូ they had planned everything okay មួយទៀត I left the company in 2001 he said that he had left the company យើងដូរពី past simple ទៅ past perfect ណា in 2001 and I'll call back at tomorrow so the caller said she will call back she would call at the next day គេអញ្ចឹងអស់ហើយកន្លែងហ្នឹងឥឡូវយើងចូលលំហាត់មួយទៀតគេឲ្យយើងបំពេញ reporting verb ទៅតាមប្រយោគតើវាមានន័យអ្វីខ្លះ okay one concluded with
letter F yeah ហើយដែរបានយើងដឹងថា concluding ជាមួយនឹងអក្សរ F មកពីពាក្យដូច sum up នេះ sum up មានន័យសរុបអញ្ចឹងគឺស្មើនឹងសន្និដ្ឋានអញ្ចឹងមើលពី apologize សុំទោសតើគួរតែប្រើមួយអក្សរអី apologize C. C yes you are right C call ហៅទូរស័ព្ទ B. B yes B agree យល់ស្រប E. letter E yes argue ពន្យល់ឬអះអាង A. And the last one letter D okay Mister can I know your name ដាក់ឈ្មោះអ្នកចូលរួមឆ្លើយ រួម បាទ អាត្មា អូគុណ អាត្មា ថុលរស់ ថុលរស់ Okay thank you សូមអរគុណបដិគុណឥឡូវចូលដល់រូបភាព listening មួយទៀតហើយមានមនុស្ស5នាក់គាត់បាន comment ទៅលើរូបភាពទាំង5ស្ដាប់ហើយអ្នកនរគ្នាចាំមើលតើគេនិយាយទៅលើរូបភាពណាមុនគេ speaker 1 speaker 2 speaker 3 speaker 4 and speaker 5គាត់ជ្រើសរើសរូបភាពដាក់នៅកន្លែងថ្មីអញ្ចឹងគេឲ្យយើងស្ដាប់ហើយតើបើរូបភាពមួយណាត្រូវនឹងលេខប្រមាណសូមដាក់លេខប៉ុណ្ណឹងណាអូខេនេះគេប្រាប់យើងអញ្ចឹងអ្នកនរស្ដាប់អូខេដូចជាផ្លែជគុណស្ដាប់ដូចតទៅ Listening script 5.3. Some opinions on art. Speaker 1. But what is it? Is that a head? Or is it an animal? I can't see how that is art. I mean, it doesn't look like anything real. Speaker 2. I agree with you that this is nice. It reminds me of being in a cafe in somewhere like Paris. But if you put it here, no one will see it. It isn't bold enough for this area. No, we need something else. Speaker 3. This is beautiful. But perhaps it would look better in someone's office. It's the sort of painting to help you relax. Speaker 4. Well, I'm not really the right person to ask. I never go to art galleries, but this looks like what you see in cathedrals. It doesn't tell you what our company is about. When people come into reception, they'll think it's a Roman temple, not a high-tech business. Let's have something up to date. Speaker 5. This is quite good for reception because it shows a man thinking, which is quite a good image for our company. It says to the visitor that this is a company with ideas, that we're constantly considering the future of our company. Okay, thank you. And now look at this one. Speaker 1 talking about this picture. Speaker 2 talking about this picture.
And speaker 3 talking about this picture. Happen. Speaker 3. And speaker 4 about this one. And speaker 5 about this one. Okay. Everyone look at this one. Exercise 5. Listen to 5.3 again. Match the views A to 8 with speaker 1 to 5. ឲ្យយើងផ្គូផ្គងទស្សនៈ A ទៅដល់ 8 ជាមួយនឹងអ្នកនិយាយ1ទៅដល់5 A thought that the picture should be bolder. B commented that it didn't look like anything he knew. C explained what it was. D asked what it was. E apologized for not knowing anything about art. F said it didn't look like art. G argued that the picture should be modern and contemporary. H suggested where to put it. Okay, so for speaker 1 to 5, speaker 1 has 3 views, so you need to choose 3 letters. Speaker 2 only 1, speaker 3 only 1, and speaker 4 there are 2 views, so you need to choose 2 letters. And speaker 5 only 1. So speaker 1, what did he say about the views? Speaker ទី1 តើគាត់បាននិយាយលើអ្វីខ្លះ អូខេអ្នកទាំងអស់គ្នាខ្ញុំមិញខ្ញុំភ្លេចមើល mood ខ្ញុំបិទ mood មិញអធិស្ឋានណាអញ្ចឹងអ្នកនេះជាចម្លើយក្នុងលំហាត់លេខ5ទស្សនៈដែលគាត់និយាយចេញគឺ B D និង F speaker 1ណាហើយ speaker 2ទស្សនៈរបស់គាត់និយាយអ្វីដែលគាត់និយាយគឺ A
speaker 3 អ្វីដែលគាត់និយាយគឺ age speaker 4គឺ E និង G speaker 5គឺ C ណាអូខេអធិស្ឋានមិញខ្ញុំនិយាយឡើងមកកណោភ្លេចមើលការបិទ mood អូខេនេះជាលំហាត់ speaking នេះជាលំហាត់ speaking គឺអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវនិយាយរៀបចំការនិយាយពាក់ព័ន្ធនឹង reception area coffee area និង the conference room ឲ្យយើងរៀននិយាយធ្វើ presentation អំពីតើយើងតុបតែងបន្ទប់កន្លែងទាំង3នឹងយ៉ាងម៉េចណាអញ្ចឹងកន្លែងនេះខ្ញុំអត់មានចម្លើយជូនអ្នកទាំងអស់គ្នាទេអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវសរសេរឬ present ព្រៀងអីធ្វើម៉េចជាលក្ខណៈ presentation ដល់ខ្លួនឯងណាអូខេហើយបើសិនក្នុងថ្នាក់វិញខ្ញុំឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្វើនេះប៉ុន្តែឥឡូវយើងនៅលើ online យើងពិបាកធ្វើដែរអញ្ចឹងយើងបន្តទៅចំណុចបន្ទាប់ participating in a meeting ការចូលរួមកិច្ចប្រជុំមួយនេះ participating in a meeting អូខេឥឡូវខ្ញុំសូមអានអត្ថបទនេះប៉ុន្តែមុននឹងអានខ្ញុំស្នើអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលលំហាត់ហ្នឹងគេឲ្យធ្វើអីអូខេ number 1 read the first two question in line 1 and 2 of the article about meetings what would you answer អូខេអញ្ចឹងអានមក do you spend hours in meeting how often do you wonder when you are supposed to get some real work done អូខេតើអ្នកធ្លាប់ចំណាយច្រើនម៉ោងក្នុងប្រជុំឬទេតើអ្នកធ្លាប់តើប្រហែលដងដែរដែលអ្នកឆ្ងល់ថាពេលណាគេឲ្យការងារធ្វើអូខេឥឡូវលំហាត់លេខ2អូខេលំហាត់លេខ2 exercise 2 okay exercise 2 now read the rest of the article សូមអានផ្នែកនៅសល់នៃអត្ថបទ the rest of មានផ្នែកនៅសល់នៃអត្ថបទ in most of the line ក្នុងបន្ទាត់ភាគច្រើន there is one extra incorrect word ក្នុងជួរអក្សរច្រើនហ្នឹងគឺមានកំហុសមួយប៉ុន្តែមិនមែនកំហុសទាំងអស់ប្រយោគខ្លះត្រូវទេណាប្រយោគខ្លះត្រូវទេនេះ some lines are correct for example line 1 is correct and line 2 contain an extra word នេះឧទាហរណ៍គេឲ្យមើលបើសិនជាឃើញបន្ទាត់ទី1ត្រូវយើងគូសត្រូវអញ្ចឹងទៅហើយបើសិនជាពាក្យណាលើសយើងលុបចោលនេះកន្លែងនេះគេលុបចោលពាក្យអៅមួយអញ្ចឹងលំហាត់នឹងធ្វើអញ្ចឹងណាឥឡូវអ្នកនរគ្នាចាំស្ដាប់ការអានហើយចាំសាកលុបចោលតើលុបចោលកន្លែងណាខ្លះខ្ញុំនឹងចាក់ឲ្យ2ដងអ្នកនរគ្នាដើម្បីអ្នកនរគ្នាស្ដាប់បានច្បាស់លុបពាក្យណាដែលលើសណាលុបពាក្យណាដែលលើសមានពាក្យខ្លះលើសមានប្រយោគភាគច្រើនគឺមានពាក្យលើសតែប្រយោគតែ3ទេដែលត្រូវក្នុងទាំងអស់ហ្នឹង4បូកនឹងទី1ណាហើយអ្នកនៅលើ YouTube កុំភ្លេចសរសេរចម្លើយដែលពាក្យដែលត្រូវលុបចេញនឹងផងដើម្បីជាការចូលរួមនិងជាការសាកល្បងសមត្ថភាពយើងតើត្រូវឬទេណាតែយើងអាចស្ដាប់បានឬទេគ្រូចាក់នៅខ្ញុំអត់ឮផងពងរៀបចំចាក់ Do you spend hours in meetings? Do you spend hours in meetings?
How often do you wonder when you're supposed to get some real work done? Meetings seem to fill out our schedules, and most people would say that employees hate office meetings. It's one of those anecdotal things that's hard to question, says organizational psychologist Stephen G. Rogelberg at the University of North Carolina. I think it's a social norm to complain about your meetings. But when Rogelberg and his colleagues gave 980 workers one of two questionnaires about their time spent in scheduled meetings and overall job satisfaction, the get-togethers were not uniformly criticized. In fact, the study suggests that avoiding the weekly or even daily office gathering may not always be a good idea. They found that employees who are goal-orientated and whose work does not require much input do tend to be generally dissatisfied with meetings. But individuals whose work depends on interaction with others and who have somewhat flexible, unstructured jobs are actually more satisfied the more meetings they attend. Do you spend hours in meetings? How often do you wonder when you're supposed to get some real work done? Meetings seem to fill out our schedules, and most people would say that employees hate office meetings. It's one of those anecdotal things that's hard to question, says organizational psychologist Stephen G. Rogelberg at the University of North Carolina. I think it's a social norm to complain about your meetings. But when Rogelberg and his colleagues gave 980 workers one of two questionnaires about their time spent in scheduled meetings and overall job satisfaction, the get-togethers were not uniformly criticized. In fact, the study suggests that avoiding the weekly or even daily office gathering may not always be a good idea. They found that employees who are goal-orientated and whose work does not require much input do tend to be generally dissatisfied with meetings. But individuals whose work depends on interaction with others and who have somewhat flexible, unstructured jobs are actually more satisfied the more meetings they attend. Okay. Okay, everyone. How is your exercise? You have complete? You have crossed already? You have answer already? បានគូសចម្លើយហើយនៅ Teacher ខ្ញុំស្ដាប់ទៅអត់ឃើញពាក្យណាម្លងផង Okay. Okay. មានអត្ថបទបកប្រែខ្មែរនៅដៃឯងតាមពិតមាននេះអត្ថបទបកប្រែខ្មែរមាននេះអាហ្នឹងមានពាក្យដែលអត់មានពាក្យម្លងទេអានទៅឃើញមានកន្លែងម្លងពាក្យអីណាអូខេអញ្ចឹងបាទ អូខេអញ្ចឹងបន្ទាត់ទី3គឺយើងលុបពាក្យ attend មកឡងពាក្យ attend មួយណាទី4គឺយើងលុបពាក្យ such មួយចោលអត់មានពាក្យហ្នឹងទេទី5គឺលុប the
ទី6ត្រូវអត់មានអីខុសទេទី7គឺលុប in ទី8គឺលុប for ទី9គឺលុបលុបអីទី9គឺលុប to ចេះត្រូវលុប to អូខេទី9លុប to អូខេទី10មិនដែរទី10 B គឺលុបពាក្យ about ទៅ be about លុប about B about អូខេលុបតែ about ឯណាទី number 11ត្រូវហើយ number 12 it's it's number 13 number 13គឺត្រូវហើយណាត្រូវហើយ and number 14 លុបអី number 14 that okay that okay correct ត្រូវហើយអូយូរពេកមានអ្នកចេញហើយណាមិញហ្នឹងខ្ញុំដោយសារខ្ញុំបិទ mode ណាក៏ធ្វើឲ្យយើងអត់ឮអូខេអញ្ចឹងយើងតទៅមុខទៀតលំហាត់នេះយើងអត់ focus ទេព្រោះសិតតែជាលំហាត់សួរយើងឲ្យយើងឆ្លើយខ្លួនឯងណាអូខេឥឡូវចូល collocation អត់ចាំបានទេអ្វីទៅហៅថា collocation អូខេចាំបានទេ collocation អ្វីទៅហៅថា collocation ចាំបានទេធីតាចាំបានទេអ្វីទៅហៅថា collocation ខ្ញុំបរៀនសប្តាហ៍មុនណានិយាយពាក់ព័ន្ធនឹងប្រសង់ឯនោះដេចគុណដេចគុណរស់ចាំទេដេចគុណ collocation អត់បានចូលរៀនមកអូបានចូលរៀនសុំច្បាប់អូ collocation គឺជាការចាប់ពាក្យជាក្រុមត្រឹមត្រូវចាប់ពាក្យជាក្រុមដែលត្រូវយកពាក្យហ្នឹងទៅដាក់ជាមួយមួយទៀតឲ្យបានត្រឹមត្រូវណាឧទាហរណ៍យើងនិយាយជាមួយព្រះសង្ឃចុះព្រះសង្ឃគឺព្រះសង្ឃឆាន់មិនព្រះសង្ឃហូបមិនព្រះសង្ឃញ៉ាំទេអាហ្នឹងខែ collocation ណាដល់ពេលព្រះមហាក្សត្រស្ដេចយើងមិនមែននិយាយស្ដេចញ៉ាំទេគឺស្ដេចសោយណាគឺអញ្ចឹងឯងម្ដាយអ្នកម្ដាយដេកនិយាយអញ្ចឹងមិនត្រូវទេម្ដាយអ្នកម្ដាយគាត់សម្រានហើយឃើញទេអាហ្នឹងគេហៅថា collocation ឯងភាសាអង់គ្លេសឧទាហរណ៍ថាពាក្យថាបង្កើតអង់គ្លេសមានច្រើនណាស់មានពាក្យ set មានពាក្យ make មានពាក្យ develop ប៉ុន្តែមិនមែនប្រើបានគ្រប់រឿងទេគឺតាមប្រភេទដែលត្រូវប្រើណាអូខេឥឡូវគេឲ្យយើងមើល collocation របស់ verb ហ្នឹង verb ហ្នឹងគួរតែប្រើជាមួយនឹងស្អីអូខេអញ្ចឹង number 1យើងគិតមើល number 1គួរតែប្រើជាមួយនឹង verb អីខ្ញុំចង់បើកអង្គប្រជុំខ្លីមួយតើអ្នកមានពេលទេនៅថ្ងៃច័ន្ទនេះ I like to a brief meeting next week do you have any time on Monday ចឹងកាលណាបើកអង្គប្រជុំគេប្រើជាមួយនឹង verb hold a meeting មិន open a meeting ទេណាគេ open បើកប៉ុន្តែមិន open a meeting ទេ hold a meeting គេប្រើពាក្យអញ្ចឹងណា as a chairperson ក្នុងនាមជាប្រធាន Mike will
the meeting ដឹកនាំការប្រជុំដឹកនាំមានពាក្យច្រើនណាស់ដូចជា lead ដូចជាmanage ជាដើមប៉ុន្តែសម្រាប់កិច្ចប្រជុំដឹកនាំការប្រជុំគេមិនប្រើពាក្យ manage ទេគឺគេប្រើពាក្យ run ណាគេប្រើពាក្យ run ណា run អូខេត្រឹមត្រូវលីតាអូខេអូខេ run the meeting អូខេដឹកនាំការប្រជុំខ្ញុំយល់ពីកំណត់អ្នកហើយ I your point but there's problem with it យើងយល់បាក់ប្រើមក your point យើងប្រើពាក្យ see I see your point but there's one problem with it okay it's another memo from boss telling us me too ចូលរួមប្រជុំប្រើពាក្យអីចូលរួមប្រជុំ another host of his meeting គឺយកពាក្យ attend very good attend អូខេបង្កើតរបៀបវារៈ who the agenda for this ណាបង្កើតរបៀបវារៈសម្រាប់រឿងហ្នឹង it doesn't seem to be complete okay set good can I ask you to ពាក្យ minutes មានន័យថានាទីប៉ុន្តែសម្រាប់កិច្ចប្រជុំយើងហៅថាស្មារតីអង្គប្រជុំស្មារតីអង្គប្រជុំគឺជាសេចក្តីសម្រេចរបស់អង្គប្រជុំហ្នឹងឯងចឹង can I ask you ខ្ញុំចង់ស្នើឲ្យអ្នកកត់ត្រាស្មារតីអង្គប្រជុំនៃការប្រជុំនេះបានទេអូខេ give មិន give គឺ take ខ្លាំងថ្លេងនៃគេដំដែកបាទខាងពីណាគេដំដែកអូខេ number 7 I think we should បន្តទៅចំណុចបន្ទាប់នៅក្នុងរបៀបវិរៈ go on move on oh go on តែ move on move on តែប៉ិតប្រើ go on ក៏អត់ខុសដែរប៉ុន្តែកន្លែងហ្នឹង go វាត្រូវប្រើមួយកន្លែងផ្សេងណាប៉ុន្តែ move មិនអាចកន្លែងផ្សេងបានទេប្រើបានតែកន្លែងហ្នឹងអញ្ចឹងបានប្រើ move ត្រូវជាងតែប្រើ go មិញក៏ត្រូវដែរ go on ក៏បន្តដែរប៉ុន្តែដោយសារពាក្យ go on ត្រូវប្រើកន្លែងផ្សេងហើយ move កន្លែងហ្នឹងត្រូវមានតែប្រើកន្លែងហ្នឹងមួយទេណា I'm not sure I can completely along with you on that point យល់ស្របជាមួយអ្នកនៅចំណុចហ្នឹងអញ្ចឹង read go read go go along with you on that point okay go along okay ចាតែបិទបើយើងបានមើលអានេះបានមើលពាក្យនេះនៅនេះក៏យើងដឹងដែរខ្ញុំមានសរសេរទុកតាយើងបានមើលហ្នឹងតែយើង go along ហ្នឹងដែរ go along ហ្នឹងមានអូខេយើងអត់ព្រម print អាហ្នឹងទុកមើល print ហ្នឹងទុកមើលរៀនបានចេះល្អអូខេចាំហើយ complete print ទុកមើលសម្រាប់រៀនផងឥឡូវ work from home បានទៅឡើងធ្វើការហងមានអី print អូខេឥឡូវធ្វើការនៅផ្ទះអូខេ the aim is to អីអូខេ to go ចាច្រឡំ to អី to hold it can no to reach make day to reach an agreement ឈានដល់កិច្ចប្រជុំអញ្ចឹងថាបើបានកត់ត្រា
ពាក្យខ្ញុំបកប្រែលើយើងធ្វើលំហាត់នឹងផុយណាកុំភ្លេចណាពេលចាំអស់ហ្នឹងព្រោះពេលប្រឡងនៅក្នុងមេរៀនមានចេញអស់ហ្នឹងអូខេ we begin with every who ចំក្រោយគេគឺ give ណាចំក្រោយគេគឺ give កាត់អី អត់អីទេអត់មានកាត់អីទេ expression for meeting នៅក្នុងការប្រជុំអ្នកទាំងនេះស្គាល់MC អត់ MC ស្គាល់ MC ទេ MC គេពាក្យហ្នឹងមកពី master of communicator តែគេសេសកាត់ថា MC មានន័យថាពិធីករណាពិធីករនិយាយសួរស្ដាប់គឺពិធីករ MC ហ្នឹងឯងអូខេអញ្ចឹង MC គាត់និយាយក្នុងអង្គប្រជុំគាត់និយាយភាសាផ្លូវការមកអូខេគាត់និយាយភាសាផ្លូវការមក MC ប៉ុន្តែយើងជាអ្នកចូលរួមប្រជុំយើងនិយាយភាសារៀងធម្មតាដែរអញ្ចឹងអ្នកនរនេះមើលតើទាំងពីរហ្នឹងមួយណាដូចរកពាក្យដែលមានន័យដូចគ្នានិយាយខុសគ្នាគាត់និយាយមួយជាផ្លូវការមួយជាមិនផ្លូវការអូខេអញ្ចឹងយើងយកអាផ្លូវការនិងមិនផ្លូវការធ្វើម៉េចប្រៀបធៀបវាឲ្យដូចគ្នាអូខេអញ្ចឹងជាដំបូងយើងចំពោះលេខ0យើងអត់យកលេខ0វាគេឲ្យយើងជាគំរូហើយលេខ0គឺគូមួយនឹងអក្សរ A រួចហើយនេះអូខេឥឡូវយើងមើល number 1 How do you feel about that idea តើអ្នកមានអារម្មណ៍យ៉ាងណាដែរចំពោះគំនិតហ្នឹងវាដូចនឹងពាក្យអីវាដូចនឹងប្រយោគអី What do you say Okay what do you think very good What do you think letter J Okay number 2 it seemed to me that I see Okay, I think that I'll go along with you. I'll go along with you. I'll go along with you. Okay? Eater E, very good. E. I suggest we move on to the next item on the agenda. Letter. Let's move on Let's move on. Letter A, very good. Letter A. No, not look Pokemon. Okay. Number 5. I see your point, but. Okay. Cater K. You are right. K. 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 Number 6. Have we reached an agreement on this? Okay.ជាមួយនឹងអក្សរ F. Do we all agree? Number 7. Sorry, but I don't quite follow you. អាហ្នឹងជាមួយនឹងអក្សរ
Okay. G. Yeah. Sorry, I don't understand. Number 8. Number 8. Would you mind telling us a little more about? Uh, Yes, I. Okay. like Yeah. to To know more about. Number 9. I'd like to suggest that we should with letter B chứ. B. Yeah, with letter B. okay. With letter B. With letter B. And last one with letter C. Last one with letter C. Cú của bên của bạn nè. Ok, này tụi anh em mới vô tí. Ok, chân chân ai to tầm nào tầm một tiết. Chất cháu bảy xa đậm tí chất cháu bảy mê đến điện.នេះកង់នេះខ្ញុំអត់ធ្វើទេណាបងប្អូនទោះបីខ្ញុំទៅរៀនក្នុងថ្នាក់ក៏អត់ធ្វើដែរព្រោះអត់មានកង់នឹងធ្វើផងណាគេឲ្យធ្វើកង់ហ្នឹងបវល់ឲ្យអ្នកទាំងគ្នាឈរម្នាក់ឈរទៅនេះម្នាក់ឈរទៅនេះតមកគ្នាអញ្ចឹងអញ្ចឹងបើបវល់ចំម្នាក់នេះនិយាយពី topic មួយហ្នឹងម្នាក់នេះនិយាយពី topic មួយហ្នឹងឆ្លើយឆ្លងគ្នាតមកបវល់ទៅទៀតណាបវល់ទៅឲ្យគាត់និយាយ3ឈុតឧទាហរណ៍អញ្ចឹងណាបវល់3ដងហើយយកមកគូទៀតមកបវល់3ដងទៀតអាហ្នឹងដើម្បីបង្ហាត់យើងឲ្យរៀននិយាយភាសាអង់គ្លេសឡើយអញ្ចឹងពិបាកយើងចេះធ្វើកងហ្នឹងផងអញ្ចឹងយើងធ្វើដំណើរទៅមុខទៀតអានេះ agenda for office meeting នៅក្នុងអង្គប្រជុំយើងអាចពិភាក្សាគ្នាពីរឿងរបៀបវិរៈដោយយើងប្រើភាសាអស់ទាំងនេះណាអូខេ Okay, should we have more coffee breaks for the new office decoration? What color should the wall be? We need a new office assistant. What type of person do we want? We have extra training budget. What type of course do the staff want? And do we need more or fewer office meeting? នេះជាភាសាដែលយើងប្រើក្នុងការប្រជុំពេលយើងចង់សួរនាំគ្នាចុះឡើងយើងប្រើភាសាទាំងអស់នេះណាអូខេនេះនិយាយពីសម្រាប់នេះនិយាយពីការតុបតែងនេះនិយាយពីចង់បានបុគ្គលិកថ្មីនេះនិយាយពីលុយមានសម្រាប់ការបណ្ដុះបណ្ដាលនេះនិយាយពីការប្រជុំគួរតែមានច្រើនឬមានតិចណាអូខេឥឡូវយើងចូលដល់report on meeting ការរាយការណ៍ទៅលើការប្រជុំក្នុងនេះការប្រជុំនេះគឺមានគេសរសេររួចហើយប៉ុន្តែការសរសេរហ្នឹងវាមិនត្រូវ 100% អញ្ចឹងពេលយើងស្ដាប់យើងកែអាណាខុសឲ្យមកត្រូវវិញណាអូខេអូខេអរគុណច្រើនណាស់លីតាដែលបានឆ្លើយអូខេចម្លើយរបស់យើងលីតាឆ្លើយត្រូវហើយអត់អីទេណាអូខេអញ្ចឹងមើលទៅ listening អ្នកទាំងនេះចាំកែកំហុសណាក្នុងហ្នឹងមានអាខ្លះត្រូវអាខ្លះខុសគេសរសេរហ្នឹងអញ្ចឹងយើងចាំកែអូខេអញ្ចឹងចាំស្ដាប់ Listening script 5.4. Report on a meeting. Okay. Point 1 is about the conference. It starts on the 8th, but I think someone should go out early on the 6th. What do you think, Hugo? Sorry, but I did that last year and sat around for a day. There was really nothing to do. I think if we go early, it shouldn't be until the 7th. It really isn't worth it. Okay, that's fine. Do you agree, Dahlia? Sure. Do you want me to go? Is that okay with you, Hugo? Absolutely. Okay, point 2.
I'm assuming you're dealing with that, Dahlia. Yes, I've already found a good hotel near the fair and I'll book the flights. Great. Now, what about this idea to sponsor a reception for delegates? In the past, other publishers have sponsored drinks and buffets in the evening. I'd like some views on this. Hugo? Well, they certainly attract people looking for a free dinner. I wonder if the evening's a good idea, though. Sorry, Hugo, I don't understand. Well, maybe if we just offer drinks at the stand at lunchtime, we'll get more people actually looking at books and talking to us. That's a good idea, Hugo. Yes, nice idea. Can you organize that, Hugo? What's my budget? Let me check with accounts after the meeting and I'll tell you. Sorry, Robert, but before we finish, there's a problem with the prices in the brochures. Really? Yes, the brochures have been updated with our list for next year, but the prices are the same. We can get them reprinted, but not in time for Seattle. Oh, no, you're joking. Sorry. Any ideas? Let's just include the price list as separate from the brochure. We can say these are new for next year. But won't it show that prices have gone up? People will be able to compare next year's with this year's. True. What do you think, Robert? Well, we could include some offers on the new price list and show some prices haven't gone up. That might work. Okay, อันนี้មានបានពិនិត្យមើលទេតើខុសក្រណាត្រូវក្រណាខ្លះអូខេតែសារម៉ោងយើងច្រើនហើយខ្ញុំជូនចម្លើយតែម្ដងណាអូខេតែក៏មិនភ្លេចបញ្យល់អ្នកនរគ្នាដែរHugo said it was a bad idea. Yeah, correct. Dahlia disagree and will go on the 7th, not on the 6th. Go on the 7th. ទៅថ្ងៃក៏ទៅថ្ងៃ7មិនទៅថ្ងៃ6ទេអញ្ចឹងការកត់ត្រានឹងខុសណាអូខេតមក Hugo suggests a breakfast buffet អត់ត្រូវទេគាត់ suggest drink for lunch and Dahlia agree prefer lunch and all agree Roberts to give Hugo budget no this is wrong after discuss with accountant គាត់ថាគាត់អត់តាន់ឲ្យលុយទេចាំមើលភាសាមួយគណនេយ្យសិនតាំពីលេខ4គឺគេកត់ត្រាត្រូវអស់ហើយណាអត់មានខុសទេត្រូវទាំងអស់ Okay go to next point minutes of the meeting គេឲ្យយើងរៀនសរសេរកំណត់ហេតុគេកំណត់ហេតុស្មារតីអង្គប្រជុំណាសរសេររបាយការណ៍អំពីស្មារតីអង្គប្រជុំកាលពីមេរៀនទី4ខ្ញុំធ្លាប់បរៀនអ្នកទាំងអស់គ្នាអំពីការសរសេររបាយការណ៍អញ្ចឹងការសរសេររបាយការណ៍គឺមានចែកទៅជាចំណងជើងនេះ title បន្ទាប់មក detail យើងមាន introduction យើងមាន findings មាន conclusion និងមាន recommendation ណាអញ្ចឹងក្នុងពីរចំណុចនេះ detail of the meeting who attend time collocation អានឹងក្នុង introduction តមក what was discussed and the final opinion the final action point គឺយើងនិយាយពីអ្វីដែលយើងឃើញកើតឡើងនៅក្នុងអង្គប្រជុំអានឹងគេដាក់នៅក្នុង findings បន្ទាប់មកយើងសរសេរក្នុង recommendation អញ្ចឹងអ្នកទាំងគ្នាចង់សរសេរអានឹងឡើងវិញបើចង់រៀនសរសេរសូមមើល structure នៅក្នុងមេរៀនទី4ណាមួយទៀតនិយាយពី speaking គេឲ្យយើងមើល topic 3នេះ topic 3ទី1 A B និង C គេឲ្យយើងរៀនធ្វើ presentation ណាធ្វើ presentation គេឲ្យរៀនធ្វើម៉េចធ្វើ presentation គឺឲ្យយើងជ្រើសរើស topic មួយក្នុងចំណោម3ហ្នឹងហើយធ្វើ presentation អញ្ចឹង topic ទី1គេនិយាយថា place A what is important when placing a newspaper advert តើមានអ្វីសំខាន់ពេលយើងដាក់ការផ្សាយពាណិជ្ជកម្មតាមកាសែតណាអញ្ចឹងគេឲ្យចំណុចយើងហើយ the target reader where the advert appears គឺអ្នកអានជាគោលដៅនឹង
advert ហ្នឹងគួរតែបង្ហាញនៅទីតាំងណានៃកាសែតណាតោះមកយើងថែមកំណត់ខ្លួនឯងមកយើងចង់និយាយអត់ទេគេគ្រាន់ឲ្យកំណត់យើង2អញ្ចឹងយើងគួរថែម2ទៀតដើម្បីនិយាយឲ្យបានយូរណាឲ្យបានវែង What is important when ពេលណាសំខាន់ពេលយើង rent in house training យើងរៀបចំការបណ្ដុះបណ្ដាលផ្ទៃក្នុងពេលយើងចង់បណ្ដុះបណ្ដាលផ្ទៃក្នុងណាអញ្ចឹងយើងអាចធ្វើ present ទៅអំពីហ្នឹងដូចជា training needs of staff អូខេបណ្ដុះបណ្ដាលតម្រូវការរបស់បុគ្គលិក the trainer ហៅគ្រូមកគ្រូបង្គោលបន្ទាប់មកថែមចំណុចអីទៀតដែលយើងចង់ថែមទៅណាតមក What is important when selecting an application for a job គាត់ថាតើមានអ្វីសំខាន់ពេលដែលយើងត្រូវការជ្រើសរើសបេក្ខជនមកធ្វើការងារទី1 personal quality ទី2 previous experience បទពិសោធន៍ចាស់ទី3អីគេទី4ស្អីគេយើងថែមខ្លួនឯង2ទៀតមកហើយយកគំនិតហ្នឹងយកទៅ present ប៉ុន្តែមុននឹង present សូមអាននេះសិន speaking success Start your talk by saying what you are going to talk about. Separate each point clearly. Say why each point is relevant. Give an example to support each point. Okay, គេថាពេលយើងនិយាយគួរតែនិយាយពីចំណងជើងដែលយើងចង់និយាយចូលដល់និយាយស្រាប់តែ complete ណានិយាយទៅអ្នកទស្សនិកជនថាចុះគាត់និយាយរឿងអីហ្នឹងដោយសារយើងអត់បាននិយាយប្រធានបទឲ្យគេអញ្ចឹង complete និយាយប្រធានបទណាបន្ទាប់មកសូមនិយាយចំណុចមួយឲ្យដាច់ដោយឡែកពីគ្នាឧបមាថាទី1និយាយរឿងហ្នឹង target reader ទី2និយាយពី adword appears គឺយើងនិយាយឲ្យដាច់ពីគ្នាកុំឲ្យនិយាយចូលគ្នាណាប៉ុន្តែត្រូវមានចំណុចតាក់ទងគ្នានេះគេដាក់ why each point is relevant ហើយបានជាចំណុចមួយវាស្មើមូលនឹងគ្នាណាហើយ complete មិននិយាយតែចំណុចចឹងទេណាគឺត្រូវលើកឧទាហរណ៍មកផងនេះ give an example to support each point ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នានៅក្នុង speaking អ្នកទាំងអស់គ្នាអាចរៀនខ្លួនឯងណារៀនធ្វើ present ខ្លួនឯងរៀនធ្វើម៉េចឲ្យបានធ្វើ present ល្អគឺយកខ្លួនឯងធ្វើជាគ្រូផងនិងជាសិស្សផងអាហ្នឹងបានធ្វើ present បានល្អបើស្ដាប់ទៅតាមការណែនាំរបស់គ្រូអ្នកទាំងអស់គ្នាមិនអាចធ្វើ present បានល្អទេ Okay so what to do record the presentation listen afterward which of the useful expression in exercise 3 did you use Okay អញ្ចឹងវាមិនសំខាន់ exercise ទេគ្រាន់ថាពេលដែលយើងធ្វើ presentation អ្នកទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើ present ម្នាក់ឯងហើយថតសម័យឥឡូវស្រួលណាស់ថតវីដេអូហ្មងទៅស្រួលជាងណាថតវីដេអូហើយយើងអាចយកមកមើលខ្លួនឯងអញ្ចឹងពេលយើងធ្វើ present យើងថតយើងជាសិស្សហើយតែពេលយើងយកមកមើលគឺយើងជាគ្រូយើងតែម្នាក់ហ្នឹងដើរតួសិស្សផងដើរតួគ្រូផងពេលយើងមើលយើងនឹងដឹងខ្លួនឯងហើយថាគួរតែបដូរកន្លែងណាខ្លះគួរតែនិយាយបែបណាខ្លះអូខេហើយធ្វើម៉េចឲ្យការ present របស់យើងคล้ายជា nature មកคล้ายជាធម្មជាតិមកគឺតើតែយើងហាត់មិនមែនចេះតែកើតចេះតែមានដងទេតើយើងហាត់ណាហាត់យើងធ្វើម្ដងថតធ្វើម្នាក់ឯងទៅជិះវាខ្មាស់គេណាថតហើយយើងយកមកមើលឡើងវិញហើយធ្វើម្ដងទៀតកែសម្រួលថតទៀតថត 3-4 ដងអ្នកទាំងអស់ធ្វើ present ចាប់ពី 5-6 ដងទៅក្នុងការថតទុកមើលនោះយើងនឹងคล้ายជា nature មកคล้ายជាទម្លាប់នៃការ present បានល្អណាអូខេហ្នឹងជាវិធីសាស្ត្រធ្វើ presentation ឲ្យបានល្អ Okay come back to the exercise here exercise 2 now listen to Pierre he choose a topic A which expression does he use below អញ្ចឹងគឺមានលោក Pierre គាត់ជ្រើសយក topic A នេះធ្វើជាគំរូ present ឲ្យយើងអញ្ចឹងអ្នកទាំងគ្នាមើលការ present របស់គាត់នេះ present តូចណាគេដាក់ថា give a mini presentation អូខេផ្ដល់ការបទបង្ហាញតូចមួយអញ្ចឹងពេលយើងចាប់ផ្ដើម present យើងគួរប្រើភាសាអ្វីខ្លះ start your presentation we should use like when it's important to the first thing when is to there are a number of points to consider when តមក mentioning sequencing the point យើងនិយាយពីចំណុចដែលលំដាប់របស់វា
ចំណុចទី1យើងគួរតែប្រើពាក្យអីបង្ហាញពីចំណុចទី1ដូចជា first of all ហើយកុំភ្លេចថាពេលយើងនិយាយចំណុចទី1ហើយកុំភ្លេចឲ្យឧទាហរណ៍ for example ដល់ពេលយើងចូលចំណុចទី2យើងអាចប្រើ secondly ឬក៏ the second point is to remember is the second point to remember is អញ្ចឹងទៅ something else is អញ្ចឹងទៅ the final point is អីអញ្ចឹងទៅហ្នឹងគឺជាប្រភេទភាសាយើងប្រើក្នុង presentation បើយើងចង់ថែមកំណត់ទៅលើអ្វីដែលយើងបានព្រៀងទុកហើយគឺយើងប្រើភាសាដូចជា it's also important to say in addition that you also need to consider ដូចអូខេនេះជាភាសាសម្រាប់ប្រើនៅក្នុង presentation អញ្ចឹងអ្នកទាំងគ្នាសិភៅនេះក៏ដោយសិភៅមុនក៏ដោយបើយើងបានសិក្សាវាឲ្យបានច្បាស់លាស់យើងអាចរៀនចេះបានមែនណាឲ្យតែយើងមើលវាឲ្យបានច្បាស់លាស់ណាអូខេអញ្ចឹងចាំស្ដាប់ហើយចាំ tick យកអ្វីដែលគាត់បាននិយាយណាអូខេអញ្ចឹងចាប់ដើមអរគុណអ្នកនៅ YouTube គឺនៅចាំរហូតអរគុណច្រើនដែលបាននៅរងចាំមើលរហូតណាប៉ុន្តែការរងចាំមើលហ្នឹងគឺនាំឲ្យអ្នកទាំងគ្នាចេះនាំអ្នកទាំងអស់គ្នាចេះមេរៀនដែលយើងត្រូវរៀនណាអរគុណច្រើនតែយ៉ាងណាក៏អរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាមែនទែនទាំងនៅក្នុង e-learning ទាំងនៅក្នុងYouTube ណាអរគុណចិត្តចប់ហើយសល់5នាទីទៅចប់ណាអញ្ចឹងយើងស្ដាប់មួយទៀត Listening script 5.5. Okay, so there are a number of points to consider when placing a newspaper advert because you want it to be as effective as possible. First of all, there's the reader to consider. You need to know who you are trying to reach. So, for example, if your product is for teenagers, you need to put your advert into the type of newspapers or magazines they'll read. Right. The second point to remember is that once you've chosen the best newspaper, you also need to consider where it will appear. Obviously, the front page is good, but it's the most expensive place. That's also true for the back page. So look at the paper and decide which parts are most interesting to readers. Maybe it's the sports pages, or perhaps it will be in the TV section. Again, this will help you reach the right kind of reader. Something else is the appearance of the advertisement. You need something to get the reader's attention, like bright colors. Perhaps a photograph, or some of the words need to be very large. I think that all helps. Thank you. Now, Erica, can you ask Pierre your question about his talk? Yes. People say that newspaper advertising isn't as effective as, say, a TV commercial. Do you agree with this? Well, I think that it's true that TV commercials are sometimes very effective, but newspaper advertising can also be most. អូខេអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលពាក្យខាងក្រោម end of module 5 គឺមេរៀនទី5ចប់ហើយប៉ុន្តែមុននឹងចប់សូមធ្វើលំហាត់សិនអូខេstarting your presentation what he said here there are a number of points to consider when placing newspaper okay so he start with this one. There are a number of points to consider when. And then he start first of all, like here, first of all, here, the word first of all. And then he start, for example, look back, everyone, here, for example. Okay, this is for example. And to right, okay. And then he start, the second point to remember is here. He start here. The second point to remember is that he start point 2. Okay. And he also said something else.
here. He add idea. He add more idea. Okay. Where is something else? Here he said something else is the appearance. Okay. And the final point, he did not finish his presentation yet because his teacher interrupt him like when he start speaking until he reached this point. I think that all helped, and then his teacher stopped him. Thank you. Now, Erica, can you ask Pierre your question about his talk? His teacher interrupts, so he can't speak final thing. And then adding information, what he used. Okay, back to read. Okay. You need something to get the attention. Yeah, you also need to consider here. Okay. You need something to get with the attention like broad. Okay. Word need for like, I think that all helps like this. So, and that's all for today. But don't forget, when you make presentation, don't forget to evaluate yourself by using this checklist. Okay, bye bye vì đã complete the ID ផងvì anh muốnនឹងចាក់ចេញណាvì đãដាក់ ID ណា Okay ពេលយើងធ្វើ presentation complete យក checklist មួយនេះទៅកែខ្លួនឯងណា rồi យើងអានបងប្អូន Did you spend time preparing and making notes បើសិនបានធ្វើ tick Did you introduce the topic tick បើសិនបានធ្វើបើមិនបានធ្វើខ្វែងទៅណាហើយថ្ងៃក្រោយដល់ពេលទៅកែវិញធ្វើណា mention the 2 point និយាយពីចំណុចទេ add your own point និយាយពីចំណុចថែមខ្លួនឯងទេ and then answer the other students question okay ហើយកុំយើងមានបានឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរគេសួរអត់អញ្ចឹងធ្វើ presentation អាចយកអានេះធ្វើជាការវាតម្លៃខ្លួនឯងនិងយកអាហ្នឹងទៅវាតម្លៃមិត្តភ័ក្តិក៏បានដែរឲ្យបន្ទុកមិត្តភ័ក្តិក៏បានដែរបើគាត់បានអមថាឲ្យគាត់10បន្ទុកអញ្ចឹងមួយចំណុចគឺ2បន្ទុកបើឲ្យគាត់20បន្ទុកមួយចំណុច4បន្ទុកអញ្ចឹងទៅណាអូខេដាក់បន្ទុកដាក់បែបនេះមានលក្ខណៈ subjective វាមានលក្ខណៈ objective ជាង subjective មានលក្ខណៈគេហៅថាប្រើរូបមន្តជាងប្រើគំនិតអញ្ចឹងការឲ្យបន្ទុកតាមប្រើគំនិតអត់យុត្តិធម៌ទេគួរតែឲ្យបន្ទុកតាមប្រភេទលក្ខខណ្ឌណាដូចខ្ញុំឲ្យបន្ទុកអ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងខ្ញុំអត់ឲ្យបន្ទុកតាមគំនិតទេខ្ញុំឲ្យបន្ទុកតាមលក្ខខណ្ឌខ្ញុំឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្វើ homework ធ្វើប្រឡងនៅក្នុង e-learning ប្រឡងមេរៀនប្រឡង midterm ប្រឡង assignment អីប្រឡង final អីហ្នឹងគឺជាលក្ខណៈខ្ញុំវេតម្លៃអ្នកទាំងអស់គ្នាតាមបែបគេហៅថាលក្ខខណ្ឌដែលធ្វើបានណាមិនមែនតាមគំនិតខ្ញុំគិតទេតាមខ្ញុំគិតខ្ញុំមិនដឹងគិតឲ្យអ្នកណាធ្លាក់ណាជាប់ទេគឺតាមប្រភេទយើងធ្វើបានណាឥឡូវអ្នកនៅលើ YouTube សូមលាមុនគេខ្ញុំលាអ្នក YouTube សិនណាអរគុណច្រើនដែលបានបងប្អូនដែលបានខំមើល YouTube មេរៀនតាម YouTube មើលការបរៀនរបស់ខ្ញុំតាម YouTube តាំងពីដើមដល់ចប់សូមអរគុណហើយជូនពរបងប្អូនសុខភាពល្អហើយជួបគ្នានៅសប្តាហ៍ក្រោយណាបាយបាយសម្រាប់បងប្អូននៅតាម YouTube